A continuacion, Smith Dorlas hunto cu Subway ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Y awe nos ta toca e tema di inmigracion. Inmigracion preparando pa e temporada di biahe cu por cierto manera DVG a anuncia awe caba a cuminsa nan cu nan recomendacionnan. Pero biahando un persona mester pasa via inmigracion y bin bek tambe pasa na inmigracion. Kico ta e requisitonan? Nos awe ta kombersando ku su hefe interino, señor Andrew Ho. Señor Ho, bon dia, bon bini. Bon dia, Eric, danki. Welkom. Tambe nos ta kombersando awe ku señor Igmar Maduro, tambe representante di imigrashon, ku ta dediká kompletamente riba e aspekto di biahe ku menornan. Señor Maduro, bon dia, welkom. Bon dia, Aldrich. Bon bini den e programa i danki pa brinda nos e momento pa nos por papia riba e tema aki. Prome ku nos bai na e parti di biahe, señor Ho resientemente a tuma nota ku a yega na e akuerdo entre e islanan o teritorionan di Karibe Hulandes pa loke ta trata koperashon entre imigrashonnan, un plataforma di koperashon ku lo tin su benefisionan. Konta nos un poko algun di e parti di esaki, ki benefisio ta bai trese kuné? Korekto, si. Ta asina ku despues di tres aña ku a tuma imigrashon over, nos a bin ta ripará tambe ku den e plataforma ei, dus òf ya den e seno di imigrashon, dus loke ta regardá e grens, dus nos fronteranan, nos a ripará ku tin ya un nesesidat pa tin komunikashon entre e islanan eigenlik, dus den Reino, kual ta Kòrsou, e islanan bes i Sint Maarten tambe. Dus mirando ku tin nesesidat ei di komunikashon, nos a òf e inisiativa eigenlik a sali for di Aruba konhuntamente ku ya ku e aprobashon di nos minister di hustisia i mi mes a tuma enkargo di esei. Dus poko poko mi a konstatá riba un plataforma ku unda nos por ya interkambiá informashon di inteligensia pa ku entre e diensthoofdennan i tambe pa fasilitá e ya opleiding, trainingan den nos departamento di imigrashon konhunto ku e islanan. I dus tambe manera e moda ta bisa na ingles lessons learned. Dus hopi bia nos ta konfrontá, nos ta bin ta ripará eigenlijk ku loke nos a mak mee riba un isla tambe ta wòrdu meegemaakt den otro islanan tambe den regio. Dus mirando esei despues e trends en analysisnan ku ta wòrdu hasí ta wòrdu kompartí ora ku e otro instansianan, dus imigratiedienstennan na e islanan. I dus a base esei eigenlijk esei ta e base e doeleindenan ku nos kier logra ku e plataforma aki. Un por siña di otro. Korekto, esei ta asina si. So ya, kada bes nos no tin bai inventá e wiel atrobe, anto mirando ku nos ta islanan chikitu den Karibe den regio aki i nos ta pertenesé ainda na algun di nos na e Koninkrijk, ya e ta mas ku logis ku nos ta purba hanteer uniformiteit tambe den nos optredennan na e frontera. Ya. Resientemente mi a tuma nota di un deklarashon di bo persona mes òf un minister a señalá esei. Na Aruba tin hendenan ta yega, ta bin pasa vakansi pero no ta tur ta bai bek i nan ta keda. Ta trahando riba un solushon pa esei? Sí. Kon bin esei por surgi mes? Wa, tin hopi faktornan ku ta hunga un ròl. Nos, un di e faktornan grandi ta Aruba ta ya su lokalidat den Karibe, den e regio. Nos ta hopi serka di Sur Amerika I tambe nos nos ekonomia tambe ta ta kresiendo. I esei ta krea un pull factor pa otro ya persona ku ta buskando un mihó futuro, un porvenir. I ya Aruba ta hopi atraktivo. Dus esei ta bo ta ripara ta un pull factor, pero no un rato nos no mester perde bista no nos fronteranan i nos tin ku regulá esei. Ta wòrdu bisa ku si en bèrdat Aruba mester sierto Ja, laborers, wanneer ta bisa arbeid, maar dan den e bouwsector. Correcto, pero ken ta screen nan? Ken, ken ta filter nan na nos fronteranan? Anto esei ta eigenlijk e trabou di immigracion. I nos tin ku una toets e voorwaardennan pa nan wòrdu toegelaten na Aruba. Dus esei ta eigenlijk loke ta pasando, e dinamica awo di e fluho di hendenan ku ta drentando Aruba. Ke men tin ku ta bin ku ta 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 bin ku turista trahadó, dubbel T, ke men nan ta yega turista, pero despues nan ke bira Sí, trahadó. korekto. Nan ta Ja. bin of ja, nan ta bin bou e e kapa di na na ke wak kon e bida ta na Aruba i uiteindelijk nan ta keda. Dus i e vooral pa Zuid-Amerika, dus e nacionalidadnan di Sur-Amerika, bo tin e niche i bo tin e support system pa nan. Ke men nan tin famianan kaba akinan ku a establesí nan mes I ja, nan nan ta wòrdu su nan ta soportá support nan anto eigenlijk. Ja, ja, ja. Ey, pero uh, ta bai tin un controle, bosnan ta planeando pa regulá esaki. Wak, e ta, e ta difícil paso illegaal verblijf no ta strafbaar den nos leynan di Aruba. Dus un rato unless nos autoridad topa e persona trahando, anto e ora esey si ta bira bestuurrechtelijk, ja, e ta un overtreding eigenlijk y e ora si nos por trade op. Pero hopi biaha e ta nos tin cu mara esey na un strafbare feit. Dus si bo no topa e persona trahando anto eigenlijk. Illegaal verblijf no ta castigabel? No. E ta algo nobo como asina, eh? Ok. Ja. Si ami bay Merca of un otro pais keda nan sin permiso, esey si lo ta of e nan tambe e ta e no ta ilegal? Wak, e ta Contra ley, man. No, let me just rephrase loke mi a bisa. E ta ilegal si, pero den nos código penal, dus is strafrechtelijk. Esey dus e no ta den nos boek di strafrecht. Pero si e ta den nos LTU, dus nos landsverordening toelating en uitzetting. Y nos toelatingsbesluit, cual nos ta yama TB. Eigenlijk, ik denk si e ta ja, illegaal verblijf ta strafbaar. Dus ora bo bay pasa over de alle illegale tijd ku bo ta worden doen aan de grens, si, bo ta bira illegaal riba Aruba. Anto e ora si, esey ta duna nos e tools nan pa nos ja, trade op. Pero dus djis pa no tin miscomprendimento cu esey, si, dus bo no por ta ilegal riba un isla, vooral riba Aruba. Ok, comprendibel. Nos ta bay awo pa viahamento den nos programa na recientemente ya caba e trend ta wordo anuncia cada aña. Hopi hende ta sali di viahe y den e caso aki cu menornan tambe. Nos tin señor Igmar Maduro, kende ta parte di inmigracion. Igmar, conta nos, kiko ta e requisitonan? Ya prome cu e programa cuminsa ya nos haya algun pregunta caba, pero kiko ta e puntonan importante cu bosnan ke señala awe awo na comienso di e temporada di vakantie? Bon, si, si ta asina cu compara cu prome cu 2 aña pasa, e proceso tabata cu un persona cu ta biaha cu menor lo mester a acudi na inmigracion na frontera na aeropuerto cu, por ehempel, un carta di otro persona cu tin e tutela di mucha, demostrando cu e persona cu ta biahando tin e permiso, autorisacion di e persona aki pa biaha. Esey a cambia awor aki den un documento cu mester wordo yena y esaki mester pasa mene un, ya, ban yama un pre-screen prome na nos de oficina principal na John G. Mastra 39, unda cu e documento aki tin cu wordo yena y firma pa e personanan en cuestion. Entonces, esun cu tin e tutela, esun cu ta biahando cu e menor. Anto ora na nos oficina principal esaki ta wordo gescreen y hay un stempel y ora cu e stempel, cu e documento gestempel aki, e persona por biaha sin problema. Dus esaki por pasa inmigracion cu e menor, identificando cu e tin autorisacion di e persona cu tin tutela cu no ta biahando, cu e por pasa cu e menor. Ok. Awo, tin pregunta cu drenta prome cu e programa cuminsa caba ta bisa cuanto dia di anticipacion maximal cu un persona mester entrega e papel pa biaha cu un menor? P'esaki Inmigracion di Aruba tin un recomendacion pa haci esaki preferiblemente 4 dia prome cu biaha. Esaki tin diferente motibo, por ehempel, un di nan hopi biaha persona ta yega oficina faltando documento, si bo ta haci esaki bo ta mainta bo ta biahando atardi, ta evita bo di cay laat cu bo vuelo y perde bo vuelo, por ehempel. Dus nos ta, y nos tin awor aki ta bira druk na oficina, e ta acumula hopi hende, dus bo por haya un rato pega y pa evita esey pa e parti ey por bay mas efectivo nos ta pidi un 4 dia anterior di prome cu bo biaha, preferiblemente. Ok. Awor tin otro puntonan y requisitonan importante cu oyentenan y mayornan mester ta na altura di nan? Si, un di nan ta pa accentua ta hopi den tin hopi caso vooral nos papia di menornan cu ta bin di parehanan cu no ta casa, pa tene na cuenta e ken tin tutela, si bo tin tutela si of no, no. Hopi biaha nos ta haya nos cu caso, por ehempel, tin tata ta kere pasobra e mucha tin su fam, e tin tutela di e mucha y esaki no necesariamente ta e caso. Dus hopi importante pa bo ta busca bo informacionnan si berdad bo tin tutela, si abo ta e persona cu por bisa cu e mucha no por biaha si of no, pasobra esey bo ta haya tambe cune. Dus pa busca informacionnan aki tanto bo tin dus na departamento di departamento di Voogdijraad pa bo por haci bo preguntanan wak si berdad bo tin tutela di e mucha. Dus normal un mama cu tata casa y cu nan yunan ta reconoci pa nan no tin problema pa sali y drenta cu nan yunan menor? Mientras cu nan dos ta biahando cu e mucha, no? Ta importante cu e mucha ta biahando acompaña pa tur dos persona cu tin su tutela, si e ta tutela ta comparti. Si e mama so ta bayendo kuné e tata ta kedando Aruba, mester hasi e proseso aki Oh pasobra ya? Oh. imigrashon mester wòrdu notifiká di e tata ku e mucha e ta outorisando e mucha pa biaha su so ku e mama, apesar ku nan ta bin di mayornan ku ta kasá korektamente. Dus esaki ta pa tur persona, tur menor ku ta bai sali for Aruba faltando un di e tutelanan ku no ta biahando kuné òf no ta biahando ku e persona ku tin tur su tutela, no? Dus den tur dos kaso. Ma ok. Bosonan a yega di topa ku kasonan ku a kaminda ku esei a kousa problema ku mayornan den pasado un di nan ta biaha ku mucha i despues e ta bira un problema pasobra e tata ke yu a keda afó òf e mama ke yu a keda afó. Tin kasonan registrá? Korekto. Esei ta e motibu netamente pakiko a strukturá ku un proseso un tiki mas como severo, estricto, estricto pa of pa e observacion ta mucho mas miho, e mucho mas bisto di e casonan aki pa tene cuenta cu bo ta narrow down e posibilidadnan lo mas posibel. Ja, ja, ok. Nos ta tuma un break, bo preguntanan, oyentenan 594 2400. Nos ta den entrevista di dia awe cu Inmigracion di Aruba. Tema principal ta biahamento cu muchanan menor. Kiko bo mester sa? Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Pidi pa nos chop salad di steak of tuna. Abo mes ta scoge cual berdura fresco bo kier den dje. Top e off cu bo saus favorito. Subway, make it what you want. Manera un flor ta nace, ta nace un cancion Y ami lo ta y papo di curason Si bo mester di un ruman, sea den malo of den bon Mi lo prefera tin bida y no razon Mi lo bai e extra mile Pa mi sigura bo smile Y lo mi bai pa bo extra mile Tanten mi ta bibo extra mile Y lo mi cuida bo extra mile Semper lo bo di un amigo extra mile Lo mi bai pa bo extra mile Sin abo motibo extra mile Y mi ta sigura bo extra mile Guardian Group lo bai e extra mile. Aki Dòkter Sabí ku mas informashon tokante e investigashon nashonal Steps 2023. Pa loke ta referí hipertenshon a konkluí ku 19 por siento di Aruba su populashon di adulto tin preshon halto. Entre edat di 18 ku 29 aña, 9 por siento di nos populashon tin preshon halto i entre edat di 60 ku 69 aña, 43 por siento di nos populashon tin preshon halto. Preshon halto ta oumentá ku edat i ta mas komun serka hende hòmber ku serka hende muhé. Preshon halto ta kondusí na problema di kurason, ader, bista, riñon i stroke. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos ábitonan. Abo ta kla p'e? Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Hits 100. Continuando cu entrevista di dia pa awe, señor Igmar Maduro pregunta, nan ta puntra si por registra online. E documento ta obtenibel online den forma digital cu bo por download e. Esaki tin cu worde firma, dus p'e motibo aki mester worde mester download e documento, yena e documento aki y firma e pa tur partidonan en cuestion, osea cu ta oudersnan ta firma y un otro persona ta biahando cu e menor pa nan tur firma esaki corectamente. Agrega e documentonan necesario na djele, cu ta copia di paspoort, copia di e pasashi y den casonan, por ehempel, pa mi duna un ehempel, si tin e por a un di e oudersnan no ta presente mas den bida di mucha, dus el a fayece, mester tene cuenta cu akinan bo mester presenta un overlijdensakte, unda cu bo ta identifica pakico e firma di e otro persona cu tin 50% di e tutela no ta riba e documento. Anto e ora esakinan bo ta bin oficina. Dus bo no por yene Mand'el online, pues bo tin ku wòrdu firmá, pero bo ta pasa kuné na ofisina i e ta wòrdu atendí di biaha na ofisina. Ok, señor Maduro kabi menshoná diferente punto. E puntonan aki ta riba e website tambe ku ta bisa bo pasobra manera nos tur sa lesamento no ta un fakultat ku hopi hende ta gusta hasi uso di dje oyendia, no ke hasi kon mas lihé, pero e puntonan aki pa nan ta konsiente di kiko nan mester tin na dokumento ta poni riba e website. Tur e documentonan cu ta necesario ta pone riba e documento tambe na pagina 3, corecto. Pero sin embargo, logicamente e tin algun manera cu ta parti di overlijdensakte no ta riba e documento actualmente, pero p'esei nos ta bisa no ta necesario pa bo check ken tin e tutela, con bo situacion ta, pasobra e tin un variedad toch di casonan, di tipo di casonan, unda cu diferente otro tipo di documento. Por ehempel, Bo tin kasonan ku korte, e persona tin un beslissing di korte unda ta spesifiká ken tin tur e tutela di korte kaba, esei ta e dokumento ei ya ta sufisiente pa e por prueba ken tin tutela di e mucha, pero tin otro dokumentonan ku no tin spesifikashon aki, nan tin ku kana nan kaminda na voogdijraad pa nan haya un dokumento kompleto unda ta spesifiká esaki, anto ora ku esei nan tin ku bin na nos ofisina. Dus e ta bon pa e persona chèk su kaso. Bai yeah. voogdijraad anto wak kiko ta okay. su kondishon. Nos tin otra pregunta di oyentenan. Uh, oyente ta puntra, please puntra si ta pa kada yu mester yena un formulier. Correcto. Esaki ta pa kada menor. Kada menor. Si ta viajando ku um, dos, tres, mucho. Dus eh, kada documento mester ta completo ku su documentonan na dje. Dus um, si ta ku dos mucha, kada documento mester tin kopia di e atrobe e personanan en cuestion. Ok. Otro pregunta. Bon dia Aldre, cual edad ta ser considera mayor di edad pa biaha? 17 aña bai abou ta wòrdu konsiderá menor di edat. Mayor di edat ta tur mucha di 18 bai ariba. Ok. Otro pregunta, un tras di otro. Pregunta pa señor Maduro, e ta full geldig pa e hende hòmber tambe paso mi yu a wòrdu diskriminá ora ku e yu su fam ta di e tata. Ora e tata ta kuné e ora sí ta okey. Mi no ta kere nos mester papia directamente di un discriminacion. Mester tene na cuenta cu imigracion di Aruba tin cu eherce un trabou di control riba e aspecto aki basta basta stricto pa evita situacionnan. Ki ta pasa si nos ya tin condicionnan den e caso aki cu na e momento aki no ta wordo bisa pero e ta depende ki documento a wordo presenta na e momento ey. No ta hopi importante pa bo por demostra ken ta tin e tutela di e mucha, anto logicamente si ami ta biahando cu un mucha, un menor cu no ta carga mi fam, esey ta bay rekeri cu mi mester presenta otro documentonan pa identifica, pasobra bo tin muchanan, por ehempel, cu nan voogd, nan tutela ta cay bou di instancia, si nos por papia di un casa, casa cuna of bo tin otro instancia, Meldehof, di ja. Meldehof, dus unda e mucha ta cay bou di un instituto, dus y nan ta posibel cu ta biahando cu un persona cu ta responsabel p'e mucha via e instancia, pero logicamente e mucha no tin su fam y no ta related na dje, dus aki mester presenta mas documento pa inmigracion di Aruba por identifica esaki. Ey awor si un tata yega cu djis e yu tin mi fam y ya, ta cla. No. E por sali cu e yu? No, tampoco ta bay asina pasobra ningun caminda ta pone ku e tata tin shen por shento vote. Kòrda, semper nos mester tene na kuenta ku un mucha den kasonan normal lo mester a representá pa dos partido ku kada un tin sinkuenta por shento. Den e kaso aki na momento ku sea ta un mama ta bai identifiká ku ta e so tin voogd òf e tata so ta presentá su mes komo e úniko ku tin e titular ku tin e tutela di e mucha. Automaticamente e mester presenta un bewijs unda ta identifica esaki cu e tin 100% tutela. Ok, e persona ta puntra, e tata ta wordo puntra? E tata tin cu pasa e mesun proceso aki na di yena e formulario, bin cune na oficina cerca nos y pa e haya su stempel. Y si e tata tin 50% e mama su firma mester ta presente riba e documento aki. Ok. Wel, suficiente informacion. M'a tende di hopi documento, pero ta bon pa e hendenan tin e documentonan aki na ordo prome nan bai yena e aplicacion mes, ha? Correcto, porque cada proceso ta tuma su tempo. Bo tin proceso na Corte di Husticia cu ta tuma su dianan pa nan por atende cu e documentonan aki, igualmente na Voogdijraad. Dus ta ser pidi pa encarecidamente pa check na tempo si bo sa bo ta bai biaha luna di vakantie ta yega no laga ultimo momento pa bo bai colecta bo documentonan pasobra bo por haya bo sorpresa cu e ta tuma su tempo na cada departamento y ora bo ta haya bo den situacionnan incomodo. Ya. Señor Ho, algo mas pa añadi riba henter e topico importante aki? Sí, korekto Adrick. Mi kier a enfatisá tambe ku e importansia di e informashonnan ku loke nos a kaba di trese dilanti i pa no, ya, pa e dia di e biahamentu pa e famia òf e mama, e tata òf e yunan no konfrontá ku un situashon desagradabel ku bo tin hasta chèns di pèrdè vuelo. Pasobra eigenlijk nos no ke esei, nos ke fasilitá eigenlijk pa bo, ya, nos usa nos bai vakansi òf nos bai biaha. Bo ke bai kontento. Bo bai kontento i bo a spar plaka, bo mester base sakrifisio pa e biahe aki i no ta nos intenshon pa pa osea belemmer esei, pero nos tin ku salvaguardiá e un rato e interesnan di e mucha tambe i si imigrashon komo outoridat na frontera no por komprobá ku e mucha ta e por sali for Aruba legalmente, E tin chens grandi ku e e personanan ta bai perde nan vuelo i el a pasa kaba. Dus un rato nos hasi un súplika ku ban please koperá i pa bo mesun ya pa bo no bai den inkonveniensia regel bo kona promé ruim de tijd pa bo biaha. Dus esei ta bedoeling. Tambe nos mi kier a añadí ku e informashon ta resientemente riba nos Facebook page. Un video a wòrdu traha resientemente pa tur e informashon ku nos a splika awe tambe ta den plaka chikitu a wòrdu spliká den e video ei tambe riba nos Facebook page di Imigrashon Aruba. Ok. Dus awor aki, pasobra vakansi ta kuminsá mañan na Modi Papia. No ta tur hende ta sali na kareda biaha mañan, pero hopi si. En rapidamente e personanan mester bai na e website y haya sa tur informacion. Ripiti e adres un rato. Esaki ta obtenibel tanto riba gobierno punt aw. Bo ta bai den e seccion acontecimento di bida y nan di dos opcion ta biaha cu menor. Una bes bo drenta den e e parti aki bo ta bai haya e seccion abou tin tres pregunta den e di prome bo ta click riba dje e ta bisa unda pa pidi e formulario. I den bo ta bai haya e den di tres zin, bo ta klik riba e palabra formulario i ora e ta download ku bo por print i proses'é. Ok. Of bai den Facebook page i bo ta haya tur e guia. Korekto. Korekto. Sí? Riba nos Facebook page tin tur e guia pa esaki. Wel, nos a spera ku nos a yuda awe hopi hende i tambe tur e preguntanan a haya kontesta. Sí, korekto. Bueno, nos ta clausura. Masha danki, señor Maduro. Algo mas cu abo lo desea di señala? Sí, lo mi kier a tog bisa esaki, e proceso aki pa tene cuenta cu nel ke ta pa proteccion di nos menornan, no? Hopi biaha den cierto casonan tin persona ta sinti ke ta un poco fastioso, pasobra nan tin cu bai haci un proceso di papeleo, pero nos mester tene na cuenta nos ta buscando pa proteha nos menornan mucho mas y esaki ta en cuadro tambe cu e cuestion di mensenhandel, mensensmokkel, dus ta importante pa tene na cuenta cu tin casonan ku ta diferente por ta esun di bo ku si mester extra atenshon, si mester extra kuido, dus pa na bienestar di nos menornan esaki ta nesesario. Ok. Hopi bon. Señor Maduro masha danki, señor Ho masha danki. Danki. Tabata nos entrevista di dia pa awe ku Imigrashon di Aruba yudando komunidat pa biaha ku trankilidat. Tabata nos entrevista di dia pa awe.